Yoo, where my banku lovers dey? The Teshie Plug. Ba, Teshie Plug. Mɔ fɛɛ mɔ ni le mi ale akɛ mi banku miyeɔ banku ni baa mɔ tsɛ. Manyɛ maye banku from Monday to Sunday. Nuumo nɛɛ, mikɛ mitao banku maye akɛ mi. Peace Food Hub, amɛ Teshie Akɔwɔ, akɛ amɛ banku ni amɛtsiɔ, etse waa, ni kɛ ona packaging ni akɛba po ni jɔɔmɔ ni akɛ delicious meal diɛŋtsɛ ebashɛ system lɛ mli, Teshie Plug, ni ebashɛ ko, bafee mi-unwrap, magbele naa chale, kɛ ona packaging lɛ, wɔtsɛ wɔna akɛ yɛ nɔ ko delicious. Taste yɛ mli waa, banku lɛ loo lɛ eyɛ baa mli. Tsɔɔ akɛ organic diɛŋtsɛ. Shitɔ jeee onu eko, shitɔ ajɛ gbɛ akpɔ, akpɔ kɛ nii diɛŋtsɛ. Banku lɛ hu, jeee agbe banku lɛ ko, banku lɛ jɛ gbɛ mɔ, banku lɛ mli ebo, banku lɛ, ole bɔ ni mifeɔ lɛ. Mi favorite part of banku lɛ kwraa ji akɛ mabɔle, jɛ gbɛ majie wo. Mawo loo lɛ, loo lɛ kɛ ona wo lɛ tɛ ni yɔɔ loo lɛ mli, jɛ gbɛ tsi waa. Nɛkɛ banku nɛɛ, ahɔɔ yɛ Teshie Akɔwɔ ni amɛnɔ, kɛ otswa amɛ, kɛ amɛ number baafɔ screen nɔ ni bo diɛŋtsɛ otswa amɛ. Efɛɛ he kwraa ni oyɔɔ, Peace Food Hub kɛɛ tswa amɛ ni eyeee be ko kwraa ni amɛbaa deliver aha bo. Amɛ banku lɛ, bɔ mɔ tsɔ na amɛ ni eyɔɔ lɛ. Banku lɛ mli ejɛ gbɛ ebo tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ. Shitɔ lɛ hu akpɔ kɛ nii ni. Jeee nɔ ni ablend eko yi. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, jeee onu eko kwraa. Mikɛ amɛ number baafɔ screen nɔ aha nyɛ. Anyɛmi, kaakɛɛ akɛ nuumo nɛ, aloo hulu ntsɛ wɔ, ona banku ni oye shwane kɛtɛkɛtɛ, o office jio. Efɛɛ nɔ hɔ kwraa, tswa Peace Food Hub, amɛbaa deliver aha bo. Miiye banku nɛɛ he odase oha nyɛ, akɛ I'm a banku lover and my favorite food is banku. Mɔ fɛɛ mɔ ni le mi akɛ banku lɛ, mikɛ banku shwɛɛɛ kwraa. Anyɛmi nuu, kɛ anyɛmi yoo, kɛ ootao banku ni oye, tswa Peace Food Hub ni amɛbaa deliver aha bo. Emli eshɛ ejogbaŋŋ, kɛ ona bɔ ni miyeɔ banku lɛ, eshi ekome po ewo mi, mijɛ gbɛ miye banku nɛɛ fɛɛ, banku lɛ kɛ eba, banku loo lɛ eyɛ baa mli. Organic, organic, organic mli, organic. Tamɔ bɔ ni ona ni migbele osɛɛ kɛ wa nɛɛ, miye ekome pɛ, miye enyɔ fɛɛ, mibɔ mɔdɛŋ ni mimɔ fɛɛ because minyɛɛɛ maŋmɛ mitsui shi kwraa. Banku lɛ ejɛ gbɛ emɔ tso waa, kɔkɔ loo lɛ mli lɛ, emli yɛ sɔɔtsi, mitsɔɔ akɛ fresh from the oven, ni aba deliver, ni akɛ banku lɛ ejɛ gbɛ edɔ waa. Banku lɛ naa nu yɛ he, ni naa nu yɛ he naakpa. Masumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni esumɔɔ banku lɛ etswa Peace Food Hub yɛ yibɔ lɛ ni mikɛbaashwie screen lɛ. Ni yei ta lɛ wɛ bɔle. Aquara mineral water, eji nɔ ko ni bɔle. Kɛ oye nɔ fɛɛ nɔ, esa ni okɛjɔɔ otsui lɛ. Hewɔ onyɛŋ oye banku nɛɛ ni oye without Aquara mineral water. Onyɛŋ okpe loo nɛɛ fɛɛ ni ojie oda. Anyɛmimɛi, nyɛ bye bye.